Rabb ta'ala bisur'ah wa huwa alladhi yakhriqul hujub li'annahu sayyidul amali wa ruhuha wa hadzal amalu huwa alladhi qad umila bi naw'i mujahadatin wa masyaqqah laisa lin nafsi bihi ta'alluqun biwajh wa hadzal amal huwa umdatul arifin wa muawwaluhum fafham. Misalu dzalika idza kana al amalu shadaqatan yakunu masrafuha ila man la yurja madhu wa la yukhsha dammuh wa la yakunu bi mahabbah wa la sadaqah wala li sababin minal asbab allati tartahu nafsu ilaih. Hada mahdul ikhlas. Wa in kanatil qurbatu salatan fa mahdul ikhlasi fiha ihdarul qalbi min mubtadaha ila muntahaha. Wa huwa ay yajma'al insanu hammahu jumlatan fala yaghfalu qalbuhu fi syai'in minha. Wa hada azizun jiddan. Fa hada huwal amalul khalis haqiqatan fa'lam. Fal amalu imma yakuna ala mahdil ikhlas wa huwa ma taqaddama dzikruh. Wa imma yakuna min sabilil ma'ruf. Wa illam yakun ala mahdil ikhlas ka'amalin yata'atuhan nas bainahum muhasanatan wa mujamalatan wattiqa'a syurur fahadihi aidan khairat lakin la tasilu ila rutbatil amalil mutaqaddim dzikruh. Qala rajulun lil Hasanil Basri rahmatullah alaih, ya Aba Sa'id, inna rajula yas'aluni wa ana amkutuhu fa'utihi hayaan hal li fi dzalika min ajr? Qala inna dzalika minal ma'ruf wa inna fil ma'rufi la ajra. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رضي الله تعالى عنه: فصل. هذا الفصل معقود في الإخلاص، وهو العمل لله وحده ليس فيه شائبة من شوائب الدنيا ولا حظ ولا طمع من حظوظ الدنيا، لله وحده. هذا الإخلاص، العمل الخالص من كل الوجوه، عزيز في هذا الوجود، عزيز لا يناله إلا عبد صادق للعزيز سبحانه وتعالى. هذا عزيز جدا، وهو مثل الكبريت الأحمر، عزيز الوجود، عزيز الوجود. فإن أعز ما صعد من الأرض إلى السماء الإخلاص، وأعز ما نزل من السماء إلى الأرض التوفيق. التوفيق. فإذا سألت فاسأل الله الإخلاص والخلاص من رق النفوس والشهوات، واسأله سبحانه وتعالى التوفيق في جميع أمورك. والإخلاص في الأعمال وإن كانت قليلة لكنها لها شأن عظيم عند الله سبحانه وتعالى، في الميزان ثقيلة. نعم. والإخلاص هو روح الأعمال. في الصلاة الإخلاص هو روح، في كل عبادة هو روحها. فإذا كانت عبادة بلا إخلاص كالميتة، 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 كيف تكون؟ فلو أهديت لملك ميتة هل تتعرض لثواب الملك أو لسخطه؟ جبت له شاه ميتة، يا رئيس، يا ملك، يا سلطان، هذه هدية مننا إليكم، الشاة الميتة هذه، لا شك أنك بتنال عقاب شديد والعياذ بالله. وهكذا الإخلاص في الأعمال روحها. فالذي يقصد بأعماله غير الله هذا على خطر والعياذ بالله. فلهذا كان الإخلاص هو أساس في العمل. فالذي يعلم ولا يعمل على خطر، فعلم بلا عمل هباء، وعلم وعمل بلا إخلاص هباء، وعلم وعمل وإخلاص بلا نية صادقة مع الله سبحانه وتعالى هباء.
فلهذا قال والمخلصون على وجل عادهم يخلص بالله سبحانه وتعالى أعمالهم. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم من يصلي ركعتين لا يحدث فيهما نفسه. الصحابة ما قدروا مساكين، فأنا أعطيه كذا كذا من الإبل، يلا اختبار. الصحابة ما يشاهدون في نفسهم إلا كل تقصير. قال سيدنا علي كرم الله وجهه يا رسول الله أصليها، فصلى ركعتين لم يحدث فيهما نفسه أبدا حتى التشهد الأخير. قبل السلام سلم، خطر له خاطر أي نوع من الإبل سيعطيها الرسول صلى الله عليه وسلم، فلما سلم قال كيف؟ قال لم يخطر في بالي شيء إلا الله سبحانه وتعالى، لكن قبيل السلام خطر في بالي أي إبل سيعطيها لي رسول. هذا يعني الإنسان يقدر استطاعته ألا يخلص في أعماله، فإن الله سبحانه وتعالى طيب لا يقبل إلا طيبا وهو أغنى الشريكين. إذا أشركت في عملك غير الله يقول الله أنا أغنى الشريكين، ما أنا محتاج لعملك. فالإخلاص أساس في قبول الأعمال، فالتي فيها إخلاص من كل الوجوه أعمال بسرعة تقبل عند الله، وبسرعة يجني العبد ثمرتها، وبسرعة تكشف له الحجب ويجني ثمرتها في الحال في الدنيا، ويجني ثمرتها في يوم القيامة بالثواب العظيم من المولى الكريم سبحانه وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'd. Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Abdullah bin Syekh Al-Idrus dalam kitab Idhah Asrar Ulumul Muqarrabin halaman 52 ini membahas tentang satu fasal yang berkaitan dengan ikhlas. Ikhlas di dalam amal. Apa itu ikhlas? Ikhlas adalah beramal murni karena Allah, tanpa ada tendensi yang lain sedikit pun, tanpa ada tujuan yang lain, murni beramal hanya karena Allah. Dan amal yang seperti itu ikhlas 100%, hanya Allah, tidak ada tujuan yang lain. Ini sangat jarang sekali terjadi dan sangat sulit dilakukan, dan tidak akan bisa beramal seperti itu ikhlas 100% kecuali orang yang memang betul-betul serius di dalam amalnya kepada Allah. Dan ini merupakan amal yang sangat langka sekali. Sebagaimana dikatakan, paling sulitnya sesuatu yang naik dari bumi ke langit itu adalah ikhlas. Jadi paling jarangnya sesuatu yang naik dari bumi naik ke langit, yang paling jarang itu ikhlas. Dan paling jarangnya sesuatu yang turun dari langit ke bumi itu taufik, pertolongan untuk melakukan taat. Jadi yang paling susah yang paling susah naik dari bumi ke atas adalah ikhlas, dan yang paling susah turun dari langit ke bumi adalah taufik. Karena itu ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, hendaknya kita selalu senantiasa meminta ikhlas, meminta selamat dari kungkungan hawa nafsu, meminta taufik di dalam segala urusan kita. Ikhlas di dalam amal, walaupun amal itu sedikit, kalau ikhlas maka ini akan memiliki bobot yang sangat berat di timbangan nanti di hari kiamat. Ibadah sedikit saja, sholat 2 rakaat misalnya, tapi kalau ikhlas ini akan mengalahkan sholat yang beribu-ribu rakaat. Ikhlas ini merupakan rukun di semua amal. Amal tanpa ikhlas seperti bangkai. Kalau kita memberi hadiah kepada seorang raja bangkai, misalnya kambing bangkai, kita menghadiahkan kambing tapi sudah mati bangkai kepada raja, kira-kira kita akan dimuliakan oleh raja apa justru akan dihukum oleh raja itu? Begitu juga amal kita. Amal ibadah
Kalau nggak ikhlas, sama seperti kita menghadiahkan kepada Allah bangkai, amal bangkai. Ini akan dapat pahala apa dapat siksa ini? Amal tanpa ikhlas ini rawan sekali, bahaya. Bisa mendatangkan murka dari Allah. Karena itu ikhlas adalah pondasi dari setiap amal. Orang yang berilmu, memiliki ilmu tapi tidak mengamalkan, ini sia-sia. Orang yang berilmu, mengamalkan ilmunya tapi tidak ikhlas, juga sia-sia. Orang yang berilmu, beramal, ikhlas, tapi tidak ada niat yang serius untuk Allah Subhanahu wa taala, ini juga sia-sia. Karena itu orang yang ikhlas pun ini masih apa? Jangan terlalu kepedean. Karena masih dalam bahaya ini. Jadi masih sekedar ikhlas saja tanpa dibarengi sidik, ini masih kawasan merah ini, bahaya ini. Itu zona merah. Jadi ikhlas di amal dari awal sampai akhir ini susah. Jangankan kita, para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun juga susah untuk melakukan ini. Cuman bukan berarti terus kita putus asa. Itu bisa kita latihan. Ya ikhlas 100% belum bisa. Ya ikhlas 5% bertahap, 10% terus. Nah, pernah Rasulullah SAW itu membuat semacam sayembara untuk para sahabat. Wahai sahabatku, ini sahabat orang-orang pilihan ini. Wahai para sahabatku, ayo siapa yang bisa sholat 2 rakaat dari awal sampai akhir tidak mikir yang lain kecuali sholatnya. Dari takbir sampai salam, tidak mikir apapun kecuali salam. Tak kasih hadiah onta nanti. Onta pada saat itu ya harta yang paling istimewa bagi orang Arab. Kalau sekarang ibaratnya mobil mewah. Akan aku beri sejumlah onta, sejumlah ekor onta. Ayo, bisa sholat 2 rakaat saja. Dari awal takbir sampai akhir salam, pikirannya tidak kemana-mana. Murni di dalam sholat. Tak kasih hadiah sekian ekor onta. Sahabat berlomba-lomba. Sahabat yang lain mikir, waduh saya tidak akan bisa. Akhirnya Sayyidina Ali, di antara sahabat yang paling istimewa, sahabat Nabi yang paling istimewa. Beliau akhirnya menerima sayembara dari Rasulullah. Wahai Rasulullah, saya akan mencoba. Saya akan mencoba sholat 2 rakaat tanpa pikiran saya keluar dari sholat. Dari awal sampai salam, semuanya pikiran saya fokus dalam sholat. Akhirnya mencoba Sayyidina Ali, sholat takbir. 1 rakaat penuh, pikirannya murni dalam sholat. Tidak terpikir, tidak terlintas dalam pikiran apapun selain sholatnya. Rakaat kedua juga demikian. Sampai tasyahud. Tetap pikirannya masih fokus dalam sholat, hanya ingat Allah, tidak ingat yang lain. Hampir salam. Tinggal salam tok. Terlintas di pikiran beliau. Kira-kira onta apa yang akan diberikan Rasulullah? Hampir salam ini. Jadi dari awal takbir sampai menjelang salam fokus betul 100%. Menjelang salam terlintas pikiran. Kira-kira onta seperti apa yang akan diberikan oleh Rasulullah. Akhirnya beliau salam. Setelah salam tanya Rasulullah, wahai Ali, gimana? Bisa kamu? Iya Rasulullah. Dari awal sampai akhir saya sholat, pikiran saya hanya dalam sholat. Tidak memikirkan yang lain, kecuali ketika detik terakhir hampir salam, mau salam terlintas pikiran yang lain. Nah ini menggambarkan betapa sulitnya ikhlas yang 100% dari awal sampai akhir. Kita walaupun tidak bisa, beliau tadi berpesan, ya kita berusahalah. Walaupun tidak bisa ikhlas tapi ojo kenemenan gitu aja. Jangan keterlaluan. Itu. Masa dari awal takbir sampai salam tidak mikir sholat belas. Semua pikirannya di luar sholat. Kita beramal ya semampu kita, dilatih perlahan-lahan. Itu. Allah itu maha baik dan tidak akan menerima kecuali amal yang baik. Ikhlas ini adalah dasar diterimanya amal, pondasi utama diterimanya amal. Amal itu kalau ikhlas akan cepat menyampaikan kita kepada Allah, akan cepat membuka tabir penghalang antara kita dengan Allah, dan akan cepat membuahkan hasil di dunia maupun di akhirat. Nah,
فالإخلاص مثلا في الصدقة، تتصدق لشخص لا ترجو عطاءه ولا ترجو مدحه ولا تخاف من ذمه، هذا أقرب إلى الإخلاص. خلاف أعطي صدقة للشخص يرجو أن يمدحك عند الناس، ترجو أنت مخلص لله لكن تفرح لما، أو تعطي صدقة ربما يوم من الأيام نحن نحتاج له، هذا ألا يوم هذا فيها عرض في نقص الإخلاص هنا، لأنه أدخل شيء من عرض الدنيا. لا لله. لهذا لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الصدقة قال الصدقة أفضلها للرحم المحتاج، صدقة وصلة، وأفضل الصدقة للرحم الكاشح. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم أفضل الصدقة للرحم الكاشح. من هذا الرحم الكاشح؟ الذي تحسن إليه ويسيء إليك، لأن النفس تأبى ذلك، النفس ما بغت، ألا الذي يؤذيك هذا بغيت له إلا في جهنم. لكن أنا يأتي دور الخلاص، لأنك إذن عملت لله، ما ترجو منه مدح ولا تخاف منه ذم، إنما أعطيته لله، لا ترجو ثوابا من أحد، كما قال تعالى إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ألا نريد أجر الله وثواب الله سبحانه وتعالى، هذا عمل خالص لله سبحانه وتعالى. نعم. كذلك الإخلاص في الصلاة، بأن لا يغفل عن الله سبحانه وتعالى في جزء منها. فلهذا ذكر بعض العلماء أن في الصلاة شرط لصحتها الخشوع، فلا بد في جزء من أجزائها، حتى ولو في جزء من أجزائها، أي لا يخلو يعني بعض الصلاة عن خشوع، والأكمل أن لا يخلو شيء منها عن الخشوع، هذا الأكمل، لكن هذا عزيز الوجود، لكن أقل شيء في جزء من أجزاء الصلاة تكون خاشع فيها. لا شك أن إبليس يرميك بسهامه، يحاول أن يخطر لك خاطر يذكرك بأشياء نسيتها في الصلاة. كما قال بعض الإمام أبي حنيفة يا إمام إن عندي صرة فيها دراهم ودنانير ما أدري فين، كيف سوي أنا أي عمل حتى أتذكرها أين وضعتها؟ فقال قم وتوضأ وصلي ركعتين لله. فلما صلى ركعتين لله فلما سلم جاء عند أبي حنيفة قال يا إمام الحمد لله قد تذكرت أين. قال قد علمت أن إبليس لا يذكرك بها إلا في الصلاة، لأنه يحسدك على إخلاصك وخشوعك في الصلاة، لأنه يحسد بني آدم إذا رأى يسجد يعضض شفتيه، وابن آدم أمر بالسجود فسجد وأمرت بالسجود فلم أسجد، فهو يحسد ابن آدم إذا رآه ساجدا مخلصا لله سبحانه وتعالى، لهذا يحاول يلوث عبادته ويخليها غير مخلصة لله سبحانه وتعالى. فما يحصل من الناس، من بعض الناس، من أعمال صالحة لكن فيها شيء من المجاملات، شيء من المجاملة. أنا بروح بأزوره صلة رحم، لكن إذا ما زارنا أنا ما بزوره، هذا مجاملة مقابلة، إذا زارنا بزوره، إذا حضر الحولية حق والدي بحضر الحولية حق والده، إذا ما حضر حولية والدي ما بحضر حولية والده، أو يروح مجاملة لهم وجبر خاف. هذه أعمال صالحة طيبة من الخير، لكنها لا تصل إلى رتبة العمل الخالص من جميع الوجوه، وإن كان هي خير برضه، هلا، وإن كان هي أعمال خيرية، هلا، إذا عزمنا بعزمه وإذا ما عزمنا ما بعزمه. حضر التهليل حق والدي بحضر التهليل حق والده، ما حضر التهليل يعني أعمال صالحة لكن ليس خالصا من جميع الوجوه هذه.
لأن فيها نوع من المحاسنة والمجاملة. كما قال سأل رجل سيدنا الحسن البصري فقال له: يا أبا سعيد، إن الرجل يسألني، يعني يطلب مني شيء، وأنا أمقته، يعني أبغضه فأعطيه حياء. هذا الرجل أنا ما أحبه، قلبي ما يحبه أبدا، بل يبغضه، فيسألني فأعطيه حياء، هل لي في ذلك من أجر؟ هل أدرك أجر أو لا؟ قال سيدنا الحسن البصري: إن ذلك من المعروف، وإن في المعروف أجرا، وإن في المعروف أجرا، أو وإن في المعروف لأجرا. نعم. Contoh ikhlas di dalam sedekah. Ikhlas yang 100% ini. Ya sulit ini dilakukan. Tapi sekali lagi beliau tadi berpesan untuk agar supaya kita ya harus berusaha untuk ikhlas semampu kita. Contoh ikhlas yang 100% di dalam amal ibadah yang berupa sedekah, yaitu ketika kita sedekah kepada orang yang sama sekali kita tidak berharap pujian dari orang itu. Dan kita tidak takut cacian orang tersebut. Kemudian kita sedekah kepada dia bukan karena dia orang yang kita cintai, atau karena teman dekat kita, atau sebab-sebab yang lain. Jadi kita sedekah murni lillahi ta'ala, tanpa ada alasan yang lain. Bukan alasan kepingin dipuji, bukan alasan takut dicaci, bukan alasan karena ini teman dekat atau yang lain. Murni lillahi ta'ala. Ini contoh sedekah yang ikhlas 100%. Karena itu ketika kita sedekah ada tujuan salah satu tadi, kepingin dipuji, atau takut dicaci, atau misalnya sedekah kepada orang karena kita punya pikiran suatu saat kita akan perlu bantuan orang ini. Sebelum perlu kita sedekah dulu, biar nanti kalau ada keperluan lobi-lobinya enak. Nah, ini ya ada pahalanya, tapi ini bukan sedekah yang ikhlas 100%, bukan. Karena itu sedekah yang terbaik sebagaimana dikatakan oleh Rasulullah SAW adalah sedekah kepada kerabat kita. Sedekah kepada orang lain ini hanya dapat pahala sedekah. Tapi kalau sedekah ke kerabat, ke sanak famili, dapat 2 pahala. Silah dan sedekah. Dapat pahala sedekah dan dapat pahala silaturahim. Dan sedekah kepada kerabat yang terbaik adalah sedekah kepada kerabat yang selalu jahat kepada kita. Ini sedekah paling istimewa. Ada kerabat kita, kita selalu baik kepada dia, tapi dia selalu jahat pada kita. Air susu dibalas air tuba. Nah, itu sedekah yang terbaik. Kita selalu diperlakukan seperti itu, tapi kita tetap sedekah pada dia. Terus pasti kalau kita berbuat baik, dia akan membalas dengan perbuatan jahat. Itu sedekah yang terbaik. Kita berbuat baik pada dia, tapi dia berbuat jelek kepada kita. Ini sedekah yang terbaik. Kenapa? Berarti kalau kita mau melakukan ini, sedekah kita murni amal untuk Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dijelaskan dalam Al-Qur'an, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala syukura. Sesungguhnya aku memberikan makanan kepada kalian murni karena Allah, aku sama sekali tidak berharap balasan atau bahkan sekedar ucapan terima kasih. Sama sekali aku tidak berharap itu. Nah, ini sedekah yang paling istimewa, yang ikhlas 100%. Contoh ikhlas yang lain di dalam sholat. Ikhlas 100% sholat dari awal sampai akhir, yaitu ketika kita dalam sholat ya tadi itu, dari awal sampai akhir hati kita hadir di dalam sholat, sama sekali tidak memikirkan yang lain, hanya ingat Allah dari awal sampai akhir. Ini ikhlas 100%. Tapi ya susah, ya minimal pokok ada khusyuknya lah. Minimal dalam sholat itu di sebagian sholat, apa di awalnya, di tengahnya, di akhirnya, pokoknya ada khusyuknya. Sebagian ulama bahkan mengatakan di antara rukunnya sholat harus ada khusyuk, bukan khusyuk total, ini susah. Pokok ada khusyuk di awal, apa di tengah, apa di akhir. Sebagian ulama berpendapat seperti itu. Jadi kalau ada orang sholat dari awal takbir sampai salam tidak ada khusyuknya sama sekali, gelambiar terus pikirannya, ini tidak sah sholatnya. Sebagian ulama berpendapat demikian.
Berbeda dengan ya kondisi kebanyakan dari kita. Sebagian orang itu malah ingat sesuatu yang ia lupa kalau dalam sholat. Nyari barang nggak ketemu-ketemu, ingatnya dalam sholat. Kalau kita kadang-kadang seperti itu. Pernah dikisahkan dulu di zaman Imam Abu Hanifah. Ada orang kehilangan uangnya. Jadi satu kantong dirhamnya, uangnya, itu hilang. Dicari-cari nggak ketemu, sumpek. Akhirnya sowan ziarah ke Imam Abu Hanifah, nanya. Wahai Imam Abu Hanifah, aku kehilangan uangku, satu kantong uangku, dirham, itu hilang, tak cari-cari tidak ketemu. Coba aku minta amalan kepada panjenengan, kepada Anda, kira-kira amal apa yang harus saya lakukan sekiranya saya bisa menemukan barang itu. Kata Imam Abu Hanifah, gampang. Udah, pergi wudhu sana, pergi wudhu, habis itu sholat. Akhirnya orang ini pergi wudhu, sholat. Setelah sholat, datang lagi Imam Abu Hanifah, alhamdulillah sudah ketemu. Loh kok bisa? Iya, waktu sholat saya ingat. Waktu sholat saya ingat. Nah, ya itu. Karena memang apa? Kok bisa demikian? Justru kalau sholat kita sering ingat barang yang kita lupa di luar sholat. Ya ini termasuk bentuk irinya atau hasudnya iblis, hasudnya setan kepada manusia. Iblis itu sangat hasud kepada manusia. Enggak seneng kalau manusia dapat kebaikan. Dan paling dibenci iblis kalau manusia itu sedang sujud, sedang sholat, dan hadir hatinya, khusyuk hatinya. Itu kondisi paling dibenci setan. Karena itu setan akan melakukan segala cara, ya apa caranya orang sholat itu tidak khusyuk. Paling benci, paling panas hatinya iblis itu kalau melihat manusia sholat kok khusyuk, sujud kok khusyuk. Maka dia akan melakukan segala cara bagaimana caranya sholatnya ini rusak atau tidak khusyuk. Itu yang akan dilakukan oleh iblis. Nah, jadi kita harus berusaha ikhlas. Tapi ya tadi itu ikhlas yang maksimal ya ikhlas 100% tadi. Ini susah. Kadang-kadang ada amal itu tidak ikhlas 100% tapi tetap dapat pahala. Cuman ya tingkatannya agak rendah. Kadang-kadang seperti kita kadang melakukan amal soleh tapi ya bukan murni karena Allah. Apa? Sebagai bentuk bales-balesan. Jadi ada unsur nggak enak-enakan, mujamalah. Itu. Jadi ada unsur mujamalah. Karena dia baik kepada saya, maka saya baik kepada dia. Karena dia hadir tahlil orang tua saya, maka saya hadir. Seandainya dia tidak hadir, saya tidak bakalan hadir. Itu. Kita silaturahim kepada kerabat karena kerabat itu baik. Kalau kerabat yang nggak pernah sambang ke rumah kita, ngapain didatangi? Lah ini ibadah-ibadah yang model seperti itu, yang sebagai bentuk bales-balesan. Itu orang baik pada kita, kita baik pada dia, ada pahalanya tapi agak rendah, tingkatannya agak rendah. Sebagaimana pernah ada salah satu orang bertanya kepada Sayyidina Hasan Al-Basri rahimahullah. Beliau, orang ini nanya pada Imam Hasan Basri, wahai Abu Sa'id, ini Imam Hasan Basri, wahai Abu Sa'id, ada orang datang kepadaku minta-minta. Ada orang ngemis atau minta-minta kepadaku. Aku tidak senang orang itu. Aku tidak senang pada orang ini. Tapi aku tetap ngasih karena sungkan. Kata orang Jawa nggak enak dewi. Jadi ada orang minta-minta, datang minta-minta kepadaku, tapi aku tidak senang pada orang ini. Aku ngasih karena malu saja, karena sungkan, karena malu. Apakah aku dapat pahala dengan apa yang aku lakukan ini? Jawaban Imam Hasan Basri, inna dzalika minal ma'ruf. Perbuatanmu itu termasuk kebaikan. Wa inna fil ma'rufi la ajron. Dan di dalam setiap kebaikan itu ada pahalanya. Tapi ya tentu pahalanya di bawah amal yang murni ikhlas lillahi ta'ala. Idzan fal a'mal ala qismain. Imma fiha ikhlas tam min jami' al-wujuh. Wa hiya allati laysa fiha حظ من حظوظ الدنيا بل يرجو رضاء الله سبحانه وتعالى وابتغاء أجره وثوابه. إطعام لله، صدقة لله، عمل صالح لله، تعليم لله. لا أعلم هذا الولد من شان إذا كبر يخدمنا بعدين، هذا ما هو خلاص لله.
هذا فيه شائبة. أو أعلمه عندي فإذا خرج من معهدي وذهب إلى معهد ثاني قلبي تغير عليه، هذا ما هو لله، هذا تعليم ما هو لله، يراجع حساباته ذلك الأستاذ أو ذلك المدير. أو أنه يرجو منه نفعا إذا كبر، أو لكونه لو كان ابن غنيا لاعتنى به، وإن كان ابن فقير كان اعتناؤه به، وإن كان مجتهدا يختلف المعاملة. هذا لغرض في نفسه خسيس، هذا ليس هو من هذا القسم، إنما هو من القسم الثاني، هو خير إن شاء الله لكنه من المعروف. إذا القسم الثاني هو عمل المعروف على سبيل المعروف، وإن شاء الله يكون في المعروف أجر، لكن على قدر الإخلاص. إذا نقص الإخلاص، إذا كان الإخلاص في العبادة 50% فهو يدرك نصف الثواب، فقد يدرك نصف أو ثلث بعد قدر الإخلاص، على قدر إخلاصه. لكن هذا كله من أجزاء الله، يعمل لله لكن يحب، لكن يفرح أنه يذكر ويمدح هنا. هذا كذلك ينافي خلاص. هذا بالنسبة لأهل الكمال، هذا ينقص مقدارهم عند أهل الله، عند الله سبحانه وتعالى، لكنهم من المعروف كذلك ويذهب أجرهم. الذي يذهب الأجر هو أن تقصد بعملك غير الله، هذا يسقط أجرك كله. أما أن يعمل لله سبحانه وتعالى لكن يفرح إذا ظهر هذا العمل، فهو لا يخلو عن أجر، لكنه من باب على سبيل المعروف، وبالمعروف لا يخلو عن أجر، كما قال سيدنا الحسن البصري: الذي فيه الأجر الكامل وفيه الثمرة العاجلة وفيه رفع الحجب هو العمل لله سبحانه وتعالى. يعني لو علمت هذا أو تصدقت على هذا ثم لطمك ما ندمت على ما فعلت. كانوا السلف يعلمون لله. عبد الله الشاطر يأتون عنده إلى الرباط تريم بداوة، ما يعرفون شيء أبدا، لا يعرفون شيء من الأدب ولا يعرفون شيء لا ظاهر ولا باطن، لكن يستقبلهم ويخرجون من الرباط وقد أشرقت الأنوار عليهم. مرة من المرات تنازع طالب مع طالب، تخاصموا، وكان واحد هذا في شدة قام لطم صاحبه، لطمه، قال بأشكوك عند حبيب عبد الله. لما جاء حبيب عبد الله: يا حبيبي أنا بأشتكي هذا ناقشتنا وياه ولطمنا وقال بي هكذا، ولا طم الحبيب عبد الله الشاطري وقال بي هكذا، ويأتي اللطمة في الحبيب عبد الله. الآن بغيتك تنصفنا من قالوا: خلاص اللطمة اللي أعطاك إياها أطرحتها فيها، أنا أتحملتها بدله، يكفي خلاص. ما تأثر ولا تنازع، لأنه يعرفهم أنهم جاءوا من بداوة، وهذول أهل بداوة يكون فيهم جلافة، تحملها منهم. لا، بصبره وثباته وإخلاصه ما أخرج كل واحد إلا وقد أشرق نور العلم في قلبه. ليه؟ لأن الأستاذ مخلص، عمل لله، حتى أنهم عرضوا عليه الأموال والذهب والفضة لأن يكون له مرتبا، قال: هذا عمل لله لا أبتغي أجرا إلا من الله. حياته كلها تعلم ودرس ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى، لهذا بقي ذكره وبقي نفعه، وانتفع الله ونفع الله به ونفع الله بتلامذته. ليش؟ للإخلاص، للإخلاص. هذا هو سر الإخلاص، وهذا هو نور الإخلاص الذي فاق أسلافنا آلب على غيرهم. فاق بماذا؟ بالعلم، في من هو أعلم منهم كثير، بالعبادة.
في من هم أعبد منهم، لكن نور سر الإخلاص فاقوا وكساهم الله النور وأعطاهم النور، نورا في قلوبهم، نورا في جوارحهم، نورا من بين أيديهم ونورا من خلفهم، ونورا عن إيمانهم ونورا عن شمائلهم، نور من نور الكامل محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اتصلوا بهذا النور فكساهم الله النور في أعمالهم، لأنهم عاملوا الله سبحانه وتعالى بإخلاص، فأعطوا سر الإخلاص وأعطوا من الله سبحانه وتعالى العطاء الكبير، حتى كشف الله لهم الحجب بثمرة ماذا؟ ثمرة الإخلاص مع الله. Amal yang mendapatkan pahala dari Allah, yang kita berhak mendapatkan pahala dari Allah, itu ada dua model. Ada yang pertama yaitu amal yang ikhlas 100%. Ya tadi sudah diterangkan ini. 100% ikhlas, murni lillahi ta'ala. Tidak ada tendensi atau tujuan apapun untuk pribadi. Murni berharap pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah itu bersedekah, atau mengajar, atau membuka majelis taklim, murni lillahi ta'ala, tanpa tujuan apapun, dicaci nggak ngefek, dipuji nggak ngefek, murni lillahi ta'ala. Nah ini yang apa? Amal walaupun sedikit tapi akan membuahkan hasil, akan mempercepat wusul kepada Allah, akan menerobos segala tabir yang menghalangi untuk wusul kepada Allah. Jadi ngajar murni lillahi ta'ala, bukan ngajar karena kepingin nanti dilayani oleh murid-muridnya. Kalau ada keperluan dilayani oleh murid-muridnya. Ini contoh ikhlas. Termasuk tanda-tanda tidak ikhlas, yaitu kata beliau tadi, ketika ada seorang guru punya murid, lah muridnya ini pindah pondok atau ngaji kepada guru yang lain, kepada ustadz yang lain, kok terasa berat di hatinya. Ini salah satu tanda tidak ikhlas. Atau ngajar orang karena berharap nanti kalau sudah jadi orang besar bisa memberikan manfaat kepada dia. Ini juga tanda-tanda tidak ikhlas, kurangnya ikhlas. Atau perlakuan yang beda antara murid yang anaknya orang kaya atau anaknya orang miskin, dibedakan perlakuannya. Ini juga tanda-tanda tidak ikhlas, artinya kurangnya ikhlas. Nah, ikhlas 100% tidak begitu, murni karena Allah Ta'ala. Yang kedua adalah amal ala sabilil ma'ruf, ya termasuk kebaikan, tapi tidak 100% ikhlas, masih ada tujuan-tujuan yang lain. Amalnya lillahi ta'ala, tapi kalau dipuji seneng, jadi seneng dipuji. Ikhlas, amalnya ikhlas lillahi ta'ala, tapi kalau ada yang muji seneng, ada yang nyebut-nyebut seneng. Kalau apa di share, banyak yang nge-like, banyak yang subscribe misalnya, seneng. Nah, ini salah satu tanda apa? Tanda kalau ikhlasnya tidak 100%. Ini bisa mengurangi pahala. Berapa? Ya tergantung keikhlasannya. Kalau ikhlasnya 50%, ya pahalanya 50%. Jadi besar kecilnya pahala dari sebuah amal tergantung kadar keikhlasan. Ketika ada tujuan yang lain selain Allah, itu bukan berarti menghancurkan pahala total. Tetap ada pahala. Yang menghancurkan pahala total, kalau tujuan amalnya bukan karena Allah. Ini tidak ada pahalanya ini. Beramal, sodako, atau yang lain, tujuannya makhluk, pujian atau yang lain. Jadi tujuan utamanya itu sudah. Jadi tujuan awalnya itu bukan, tidak ada lillahi ta'alanya sama sekali. Ini yang nggak ada pahalanya. Jadi ada yang pahalanya 100%, ini yang ikhlas 100%. Ada pahalanya yang berkurang ketika tujuannya lillahi ta'ala tapi masih ada tujuan-tujuan yang lain. Ini sih ada pahalanya. Sebagaimana jawaban Sayyidina Hasan Basri tadi itu. Yang menghancurkan pahala secara total adalah ketika tujuannya selain Allah. Salah satu contoh ulama yang betul-betul ikhlas lillahi ta'ala, kata beliau adalah Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Abahnya Habib Hasan dan Habib Salim Asy-Syatiri. Beliau ini salah satu contoh orang yang dalam amalnya betul-betul ikhlas lillahi ta'ala.
Dan beliau itu sangat lembut perlakuannya kepada santri-santrinya. Yang mondok ke beliau ini bukan hanya orang-orang yang sudah memiliki adab, enggak. Yang mondok ke beliau itu beberapa orang muridnya ini orang Badui. Kalau istilah kita ini orang deso toto, enggak ngerti tata krama sama sekali, wis. Jadi orang Badui biasanya kasar, keras, enggak punya tata krama, enggak ngerti etika. Nah, pernah ada murid beliau yang golongan ini Badui ini. Jadi bertengkar, debat sampai mangkel, sampai marah, akhirnya temannya itu ditampar. Teman yang ditampar nggak terima. Saya nggak terima kamu nampar saya. Saya akan laporkan kamu ke Habib Abdullah Syatiri. Akhirnya datang ke Habib Abdullah, nemui Habib Abdullah. Habib, ini teman saya ini tadi saya debat sama dia marah, saya ditampar begini Habib, prak ini. Murid ini. Lah, dia ini murid yang lapor mempraktekkan tamparan itu ke Habib Abdullah Syatiri. Jadi tampar gini. Saya minta kepada Pak Anda wahai Habib, tolong ambil hak saya. Saya minta keadilan dari orang ini. Habib Abdullah Syatiri ditampar oleh muridnya kayak gitu, tidak berubah sama sekali kondisi hatinya. Penuh rahmah, penuh sayang kepada santrinya ini. Kata Habib Abdul Syatiri, loh kamu kan tadi sudah balas nampar ke saya, wis itu aja balasannya cukup. Nggak usah wis itu. Jadi itu apa? Ganti kamu nggak usah balas kepada teman kamu kan tadi sudah balas ke saya, ya itu ada. Nah, ini salah satu contoh orang yang ikhlas, yang betul-betul lillahi ta'ala, diperlakukan kayak apapun nggak ngefek. Tetap diperlakukan kayak apapun, tetap tujuannya lillahi ta'ala, nggak berubah hatinya. Nah, karena itu bisa kita lihat bagaimana hasilnya murid-murid Habib Abdullah Syatiri. Mereka pulang menjadi orang yang hebat luar biasa, menyebarkan ilmu manfaat. Dan beliau sampai sekarang disebut-sebut, ilmunya juga tetap manfaat menyebar di seluruh penjuru dunia. Ini. Mereka yang asalnya Badui, rata-rata ketika pulang berubah total. Yang asalnya tidak ngerti etika menjadi orang yang Masya Allah min ahli nur. Kenapa? Karena gurunya mukhlis, gurunya ikhlas. Suatu ketika pernah murid-muridnya ini, karena Habib Abdul Syatiri itu beramal ngajar di Ribat Tarim itu tanpa bayaran dari siapapun. Pernah murid-murid itu, sebagian murid ini berencana apa? Ngumpulkan uang gitu untuk jadi semacam bayaran Habib Abdullah Syatiri. Jadi karena beliau seluruh waktunya digunakan untuk ngajar, sehingga biar kebutuhan duniawi beliau tercukupi, murid-muridnya sebagian mengumpulkan dana, rencana untuk itu, untuk menjadi semacam gaji bagi Habib Abdullah Syatiri. Habib Abdullah langsung nolak, enggak, amal ini lillahi ta'ala, bukan untuk tujuan yang lain. Beliau nolak, karena itu apa? Ilmu yang beliau ajarkan menjadi manfaat, murid-muridnya juga menjadi manfaat itu. Dan ikhlas seperti inilah, seperti yang dipraktekkan Habib Abdullah Syatiri dan seperti yang diterangkan di kitab ini, inilah yang menjadi keunggulan para habaib Sada al-Ba'alawi, yaitu para habaib yang berasal dari Hadramut. Itu keunggulan mereka. Kalau ilmu, banyak orang yang lebih alim daripada para habaib itu. Kalau ibadah, banyak orang lain, ulama-ulama yang lain yang ibadahnya lebih banyak daripada beliau. Tapi kenapa Sada al-Ba'alawi ini memiliki keunggulan yang lebih dibanding orang lain? Letaknya adalah terletak pada ikhlas. Ikhlasnya yang lebih daripada yang lain. Amalnya banyak yang lain yang lebih banyak amalnya. Ilmunya banyak yang lebih alim. Tapi ikhlasnya ini yang beda. Itu yang membedakan mereka. Karena itu mereka ini diliputi oleh cahaya. Depannya cahaya, belakangnya cahaya, kanan kirinya cahaya, atas bawahnya cahaya, yang merupakan percikan cahaya dari sumber cahaya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-amal al-khalis lillah min jami' al-wujuh huwa sayyidul a'mal wa ruhuha. Huwa sayyidul a'mal wa ruhuha bima fihi min al-mashaqqah 'ala an-nafs. Wa kullama kana al-amal shaqan 'ala an-nafs kana fihi al-ajr akmal 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. هذا كان السلف الصالح رضي الله تعالى عنهم يستزرون بطاعاتهم يتسترون كما نتستر نحن بمعاصينا نخاف
هذا يشوفنا ولا هذا يخاف ولا يشوف كذا ولا كذا يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله. هذا نحن في المعاصي ألا، لكن السلف الصالح يستخفون بطاعاتهم، ما بغوا حد يعرف، يتسترون غاية الستر، ما بغوا حد. يعني قال حتى مرضهم يسترون عن أهل بيتهم ويتحملون ذلك ليكون أجرهم لله، ولا يشتكون بربي سبحانه وتعالى عند أحد. قال بعض السلف الصالح: ختمت 15 ختمة في الفراش مع زوجتي حتى زوجتي ما تعرفها. رضي الله تعالى عنه وارضاه. سيدنا علي زين العابدين يخرج آخر الليل يحمل الأكياس الملآنة بالنفقات ويطرحها تحت بيوت الفقراء والمحتاجين، حتى أن أهل المدينة قالوا: ما فقدنا صدقة السر إلا بعد أن مات سيدنا علي زين العابدين بن الحسين السبط. غاية. لما سمع بعض التجار المتأخرين وكان ذا همة عظيمة، سمع قصة سيدنا علي زين العابدين كان يحملها بنفسه، ما عرف ذلك حتى عندما غسله المغسل رأى سواد على كتفه، فلما انقطعت صدقة السر عرفوا أنه هو سيدنا علي زين العابدين. بعد ما توفي ما في نحصل شيء تحت البيت، كل يوم الصباح نفتح الباب نحصل كيس فيه نفقتنا ونفقة أولادنا. بعض التجار الأخيار عندما رأى هذا قال حتى خادمه ما يعرف، عنده خدام خادمه: أنا بحملك يا سيدي بساعدك. قال: لا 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 لا، أنا أريد مكان لا تعرف. حتى خادمه لا يعرف أين يذهب بهذا الداء، ما يعرفون، أقرب الناس إليه. لما سمع بقصة سيدنا علي زين العابدين بعض التجار الأخيار وكان له دكان وقد عرف بعض العائلات المحتاجة، فإذا جاءهم أحد منهم نقص لهم في السعر وأعطاهم بأسعار منخفضة وهم لا يدرون، وهذا أبلغ في الإخلاص. حتى المتصدق عليه لا يعرفها، هذا أبلغ في الإخلاص. ذات مرة جاءت امرأة تعول أيتام فقراء ربما يمر عليهم الشهر والشهور لا يطعمون اللحم، فجاءت لتأخذ شيء من هذا الدكان، وكان هناك قد تقدم رجل يشتري من ذلك التاجر، فسألوا عن تلك البضاعة فقال: بكم؟ قال: هذه البضاعة ب500. فبعد جاءت امرأة تسأل عن نفس البضاعة، قالت له: بكم؟ قالها ب100. وتغير وجه الرجال: كيف أنت تخدعنا؟ المرأة ب100 وأنا ب500. غمزه بعينه قال: انتظر شوية. أنا خلصها وأعطاها فرحت. قالت: إذن الأولاد سيطعمون هذا الطعام الذي ما بدأ طعمه. فرحانة واشترت حاجتها وقضاها لها وأعطاها في كيس. بعد ما خرج غضب ذلك الرجل: أنت تخدعني؟ أنا بسعر وهذه بسعر آخر. قال: هذا الذي أعطتك هذا سعر البضاعة، أما هذا أنا ما كنت أريد أن أكشف لك أمري، لكن إذا جاءني أحد من هؤلاء أنا أخفض له السعر من حيث لا يدري هو ويظن أن الأسعار قد نقصت، حتى لا يشعر بأي إحراج ولا أي منة في قبول الصدقة، لأنهم ناس عفاف لا يسألون الناس إلحافا، ينامون بلا عشاء ولا يطلبون الناس، أعرفهم أنا، ينامون بلا عشاء ويظلون بلا غداء ولا يسألون الناس عطنا أو عطنا، لا، عفة فيهم، مروءة. وأنا أعرف هذه المرأة تكفل الأيتام وأنها معدمة وليست فقيرة، معدمة، وقد عرضت عليها صدقة فلم تقبل، وأوصيت الناس لم تقبل منهم لعفتها، فلما تأتي عندي أعطيها بهذا السعر وهي لا تدري المسكينة، فتفرح
فهدأ غضب ذلك الرجل وشكره وقال لقد جئت على طريقة تتصدق فيها حتى المتصدق عليه لا يعرف أنها صدقة. وهذا غاية في الإخلاص. إذا أخفيت صدقتك عن المتصدق هذا الكمال في الإخلاص. ليه؟ لأنك ما ترجو مدحا ولا تخاف ذما من أحد، ولا ترجو مدحا من أحد، ولا تبتغي إلا وجه الله، كما وقع لسيدنا فاطمة الزهراء مع سيدنا علي بن أبي طالب. طبخت سيدنا فاطمة الزهراء البتول رغم أنها قد تمضي عليها أيام ما تشعل النار في بيتها، لكن ذات مرة رزقهم الله دجاجة فطبختها بالكوامخ والطبخ الطيب الجميل. فلما طبختها فإذا من يطرق الباب قال من؟ قال سائل، فأعطوه الدجاجة وطووا بقية اليوم. ثم طبخ الثاني يوم فجاء سائل قال أو أسيرة، إيش الآية؟ مسكينا أو أسيرة؟ أيوه يا أسير. قال من؟ قال أسير، فأعطته الأسير. واليوم الثالث جاءهم يتيم، وبعد أن الطعام بياكلون إلا يدق الباب قال من؟ قالوا يتيم. قال أعطوه. 3 أيام ما يتناولون طعام لأنهم عند طرق الباب يطعم على حبه، على حبه جيعانين مساكين. سيدنا علي وسيدنا فاطمة سيدنا حسين كم أيام ما يتناولون على حبه، يعني هم في غاية الجوع في غاية الحاجة لذلك الطعام على حبه. ويطعم على حبه مسكينا. اليوم الأول جاءهم مسكين، اليوم الثاني جاءهم يتيم، اليوم الثالث جاءهم يتيم بعد أن الطعام بين أيديهم خلاص بياكلون. قال آثروا ذلك مسكينا ويتيما إنما نطعمكم لوجه الله. هذه تربية محمد، هذه مدرسة من؟ مدرسة محمد. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء حتى جزاك الله خير. إذا قال لك جزاك الله قل له جزاك الله خير. كان سيدتنا عائشة رضي الله عنها إذا قال لها الفقير عندما تعطيه الصدقة جزاك الله خير تقول له أنت جزاك الله خير، حتى ما يكون الدعاء في مقابل الصدقة. أنت دعيت أنا بعطيك الدعاء كما كذلك. ما هو الدعاء هذا عمل لله، ما بغاش حتى الدعوة منك، لا إن شي دعيتي في ظهر الغيب جزاك الله خير، لكن تعطينا هذا دعاء مقابل صدقة لا. فإذا دعا الفقير لهم قالوا وداموا ودعوا له للفقير أيضا حتى تكون الصدقة لله، لله لا ابتغاء عرض من أعراض الدنيا. بهذا فاقوا في معاملتهم الرقي في المعاملة مع من؟ مع الله سبحانه وتعالى. من لم يرقى في معاملة الله فهل يرقى في معاملة المخلوق؟ فلهذا كان الإسلام الرقي في المعاملة. على قدر الرقي في المعاملة ترقى البلاد وتكون تطور البلاد، بخلاف ما عليه نحن تهدمت المعاملات وقالوا في تطور لكنه باطن تدهور في المعاملات. إذن لا رقي في البلاد إلا بالرجوع إلى سنة سيد العباد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ikhlas 100%, artinya amal murni 100% lillahi ta'ala tanpa ada tujuan apapun. Ini adalah roh dari amal. Rohnya amal yaitu. Dan para salaf di dalam amalnya berusaha melakukan ikhlas yang seperti ini. Karena itu para salaf itu berusaha semaksimal mungkin untuk nutup-nutupi ibadahnya, amal baiknya jangan sampai ketahuan orang sebagaimana kita nutup-nutupi maksiat. Kalau maksiat ditutup-tutupi takut ketahuan orang. Kalau ulama salaf enggak, ibadah ditutup-tutupi takut ketahuan orang, takut ngurangi ikhlasnya. Kalau kita kan enggak. Jadi nutup-nutupi maksiat dari penglihatan orang. Tapi kita tidak sadar kalau kita diamati oleh Allah. Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna minallah. Kita berusaha nutupi maksiat dari manusia. Tapi dari Allah gimana? Kita tidak berusaha nutupi.
Gitu. Dengan tetap melakukan maksiat. Para salaf itu hatta kalau sakit, jangankan orang lain, keluarganya tidak tahu, istrinya tidak tahu kalau dia sakit. Jadi disimpan, itu disimpan, ditahan. Bukan apa pengumuman bikin status mohon doa agar supaya cepat sembuh, itu enggak. Salaf itu istrinya tidak tahu, keluarganya nggak tahu kalau dia sakit. Sampai dari itu, sebagian dari salaf itu bercerita, aku ketika di kasur, ketika bareng istriku 15 kali khatam Quran. Hatta istriku tidak tahu, istri yang di sampingnya. Jadi tidur sama istrinya di kasur, itu khatam 15 kali Al-Quran. Istrinya tidak tahu. Saking nutup-nutupinya ibadah, takut apa? Ngurangi pahala. Contoh yang lain, Sayyidina Ali Zainal Abidin, salah satu cucu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini contoh keikhlasan yang luar biasa. Beliau itu setiap malamnya ngangkat bahan pokok, bahan makanan. Jadi bahan kebutuhan pokok masyarakat yang fakir miskin di seluruh kota Madinah itu diangkat sendiri keliling kampung, dibagi-bagikan, ditaruh di depan rumah. Di malam hari nggak ada orang tahu. Diangkat sendiri, nggak nyuruh orang. Jadi setiap malam Sayyidina Ali Zainal Abidin ngangkat bahan makanan, bahan kebutuhan pokok masyarakat yang nggak mampu, itu dalam jumlah yang sangat banyak diangkat sendiri. Tidak ada orang yang tahu. Orang yang dikasih pun tidak tahu siapa yang ngasih. Jadi orang fakir itu subuh-subuh buka pintu, tiba-tiba nemu satu kantong kebutuhan pokok mereka. Kebutuhan pokok mereka terpenuhi, jadi nggak perlu repot-repot kerja. Semua orang fakir se-Madinah itu kalau pagi hari pasti menemukan itu. Dan satu pun dari mereka tidak ada yang tahu dari siapa itu. Dan tidak ada yang melihat apa yang dilakukan oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin. Mereka kalau baru sadar, kalau itu ternyata pemberian Sayyidina Ali Zainal Abidin setelah Sayyidina Ali ini wafat. Setelah wafat, sedekah sir itu tidak ada lagi. Sayyidina Ali wafat, Sayyidina Ali Zainal Abidin, sedekah sir itu nggak ada. Jadi nggak ada. Biasanya setiap pagi mesti ada, setelah beliau wafat tidak ada lagi. Kemudian akhirnya mereka berarti yang ngasih Sayyidina Ali Zainal Abidin. Ada tanda kedua, mereka akhirnya yakin kalau itu yang ngasih Sayyidina Ali apa? Sayyidina Ali Zainal Abidin ketika dimandikan, pada pundaknya ini ada bekas hitam. Ada bekas hitam. Bekas apa? Ngangkut barang berat setiap malam itu. Ngangkut kebutuhan pokok masyarakat yang miskin setiap malam sampai membekas hitam. Tidak ada yang tahu. Mereka baru tahu setelah beliau wafat ada bekas hitam di sini dan sedekah sir itu tertutup. Sedekah sir tadi menjadi terhenti setelah beliau wafat. Baru mereka sadar kalau yang ngasih sedekah selama ini itu Sayyidina Ali Zainal Abidin. Diantar sendiri. Pernah suatu ketika salah satu khodam beliau melihat Sayyidina Ali mau ngangkat barang itu, khodamnya ini mau membantu. Wahai Sayyidina Ali, biarkan saya yang ngangkat. Jangan. Ini saya angkat sendiri. Khaddamnya nggak tahu mau dibawa kemana, dibuat apa nggak tahu juga. Hanya sempat ngelihat Sayyidina Ali mau ngangkat barang, akhirnya menawarkan diri, biar saya yang angkat. Jangan, saya sendiri yang angkat. Sampai khaddamnya nggak tahu, keluarganya nggak tahu, yang dikasih pun nggak tahu. Sebagian pedagang yang baik, yang soleh, mendengar cerita ini akhirnya berusaha niru apa yang dilakukan oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin. Dia ingin melakukan sedekah sirri yang hatta yang dikasih nggak sadar kalau dia disodakoi. Yaitu apa? Beliau ini punya toko, pedagang ini punya toko bahan makanan dan yang lain-lain. Kalau yang datang ke beliau itu orang mampu, dikasih harga normal. Tapi kalau yang datang ke beliau orang fakir, orang tidak mampu, dikasih harga murah. Jauh dari harga aslinya. Tapi tanpa mereka sadari kalau itu harga murah. Jadi bukan bikin pengumuman. Misalnya ditulis fakir miskin potongan 50%, enggak. Jadi hatta yang dipotong, dikasih potongan itu tidak sadar kalau mereka dikasih potongan. Pernah suatu ketika ada seorang wanita janda yang mengasuh beberapa anak yatim. Wanita janda ini orang yang sangat menjaga harga dirinya.
Pernah pedagang ini menawarkan sodako pada wanita ini, dia menolak. Pernah ngutus orang untuk ngirim sodako, ditolak. Tidak pernah minta-minta si wanita janda ini. Betul-betul menjaga harga dirinya, tidak mau menerima sodako. Padahal punya anak yatim banyak. Nah, suatu ketika si wanita janda ini pergi ke toko tadi. Pergi ke toko mau membeli beberapa keperluan untuk anak yatimnya. Di antaranya beli daging. Gitu. Jadi keperluan, ada sebuah keperluan gitu, dia si wanita ini wanita nggak punya, bukan hanya fakir, nggak punya apa-apa. Gitu. Jadi nggak terbiasa makan enak, nggak pernah makan enak. Nah, dia datang ke toko, nanya harga barang tertentu yang ia inginkan. Dijawab, berapa ini? 100, kata pemilik toko. Nah, kebetulan di toko itu ada orang lain, ada orang laki-laki yang sebelumnya menanyakan barang yang sama, beli barang yang sama, harganya 500, dan orang ini belum pergi dari toko. Akhirnya si laki-laki ini pegel, ini saya ditipu ini. Saya tadi beli barang ini harganya 500. Ada seorang wanita datang ke sini nanya harganya berapa, dijawab 100. Dia mau marah. Melihat si laki-laki ini mau marah, si pedagang tadi pakai isyarat dengan mata. Artinya pakai isyarat dengan mata, tunggu sebentar. Jangan marah dulu, nanti aja. Jadi pakai isyarat. Pakai isyarat. Agar supaya apa? Perempuan ini tidak tahu. Ya, dikasih. Setelah wanita tadi pergi, senang dia kembali. Kenapa? Beli kebutuhan, uangnya cukup. Harga aslinya 500, tapi ternyata dapat harga 100, senang. Nah, setelah wanita tadi pergi, si pedagang menjelaskan kepada laki-laki, marah-marah, kamu nipu aku ya? Aku nanya tadi 500, perempuan ini kamu kasih harga 100. Begini, aku sebenarnya tidak ingin cerita masalah ini, tapi barang itu memang harga aslinya 500. Jadi apa yang aku sampaikan padamu tadi itu harga aslinya. Adapun wanita tak kasih harga 100, itu bukan harga aslinya. Itu jauh di bawah harga aslinya. Kenapa aku melakukan itu? Aku tahu wanita ini nggak punya apa-apa. Dia mengasuh anak yatim yang banyak. Dia sangat menjaga harga diri. Dikasih sodako enggak mau. Karena itu aku lakukan tadi itu. Jadi dia beli barang tak kasih harga 100 agar dia tidak sadar kalau dia nerima sodako. Hatta yang diberi sodako enggak tahu. Nah, itu yang aku lakukan. Akhirnya si laki-laki tadi menjadi tenang. Amarahnya menjadi reda. Lah beginilah contoh sodako yang ikhlas. Jangankan orang lain, yang dikasih sodako enggak sadar kalau dikasih sodako. Contoh yang lain. Ini contoh dari Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali, putri Rasulullah SAW dan menantu Rasulullah SAW. Sayyidah Fatimah ini setelah beberapa hari di rumahnya tidak pernah nyala. Tumangnya itu tidak pernah nyala. Kenapa? Tidak ada yang dimasak. Sudah kelaparan, menahan lapar selama beberapa hari. Alhamdulillah suatu hari dapat rizki 1 ekor ayam. Jadi dapat rezeki seekor ayam, akhirnya dimasak. Ketika ayam itu mateng, ada orang ngetok pintu. Dok, siapa? Orang minta-minta. Karena tidak punya apa-apa, ya ayam itu dikasihkan. 1 ekor ayam, padahal belum makan beberapa hari. Seekor ayam itu dikasihkan. Akhirnya hari itu tidak makan. Tidak ada lagi yang dimakan, hanya seekor ayam itu. Akhirnya sehari itu tidak makan. Besoknya dapat rezeki lagi, masak lagi. Mateng, ada orang dok lagi. Siapa? Anak yatim. Dibuka pintu, masakannya dikasihkan, ini kamu bawa. Kenapa? Sodako yang lain tidak ada, ya masakannya itu dikasihkan. Tidak makan lagi untuk hari kedua. Bukan hari kedua, sebelumnya sudah tidak makan beberapa hari. Besoknya hari ketiga dapat rezeki lagi, masak lagi. Ketika mateng, ada orang ngetok pintu lagi. Ada orang ngetok pintu, ditanya siapa? Tawanan. Perlu makanan, asir. Akhirnya makanan tadi dikasihkan. Ya udah, ini kamu bawa. Tidak makan 3 hari, menahan lapar. Ada makanan, sangat kepingin karena sudah beberapa hari tidak makan, sangat kepinginnya, tapi ketika ada orang lain membutuhkan langsung dikasihkan tanpa mikir. Nah, ini hasil tarbiyahnya siapa? Tarbiyahnya
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya apa yang mereka lakukan, Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali lakukan ini diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran dengan firman Allah, yaitu wa yut'imunat ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mereka memberikan makanan, padahal mereka sangat kepingin kepada makanan itu, mereka tapi tetap memberikannya kepada orang miskin, kepada anak yatim, dan kepada tawanan. Innama nut'imukum liwajillah. Aku memberi makan kalian itu murni karena Allah, la nuridu minkum jazaan wala syukura. Tanpa berharap balasan, bahkan ucapan terima kasih tidak berharap. Bahkan ucapan jazakumullah khair tidak berharap. Dan termasuk akhlak mereka ahlul bait, kalau berbuat baik, kemudian orang lain mengucapkan ucapan terima kasih, jazakumullah khair, dibalas jazakumullah khair. Karena apa? Takut pahalanya berkurang dengan gara-gara ucapan jazakumullah khair. Takut pahalanya itu berkurang gara-gara ucapan doa jazakumullah khair. Makanya ketika mereka didoakan berbuat baik, didoakan oleh orang yang dikasih, didoakan balik. Biar pahalanya utuh, tidak berkurang sama sekali. Lah dengan ajaran seperti ini, ajaran Rasulullah SAW dalam bermuamalah dengan orang lain, ini kalau kita terapkan, di saat itulah kita punya harapan negara kita akan maju. Negara itu hanya akan maju kalau kita mengamalkan ajaran Rasulullah SAW. Bukan menjauh dari syariat Rasulullah seperti yang kita saksikan sekarang. Dohirnya maju, tapi sebenarnya merosot, semakin merosot. Tidak akan maju sebuah negara kecuali dengan menerapkan ajaran Rasulullah SAW. Nasallallahu an yu'allimana ma jahilna. Amin. Wa an yuwaffiqna lil 'amal bima 'alimna wa an yarzuqna al-ikhlas fima 'alimna wa fima 'amilna ya rabbal 'alamin. ويجعل أعمالنا وأقوالنا وأفعالنا كلها مخلصة وخالصة لوجه الله الكريم على سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الرؤوف الرحيم وعلى ما يشاء قدير بالجبهة الجدير وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وإياك نستعين آمين. ربنا تقبل منا وتوب علينا وغفر لنا يا كريم يا حي وغير بيوم يا الله تولى العطاء يا أول ويا آخر ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين ويا ارحمنا والمحيي وصلى الله وسلم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.